Oke teman-teman, malam hari ini kita berada di perbatasan hutan ya, dengan lahan orangnya kampung milik warga. Nah, untuk saya ini penasaran sekali karena cerita orang itu ya di penampungan air itu ada di sana. Nanti kita ke sana, kita buktikan ke sana. Nggak jauh kok dari sini, sekitar 30 meter dari sini. Karena ini tadi hujan, jadi kita numpang gubuk. Sebenarnya saya tadi bawa bawa camp ini, tapi berhubung hujan nggak sempat mendirikan tenda, jadi langsung ke gubuk ini aja, lebih cepat. Kita kesini jam berapa tadi ya? Kita kesini tadi udah malam kok. Hampir jam 11 teman-teman. Saya tadi dari rumah jam 10, nyampe sini jam 11. Kurang 22.42 teman-teman. Jam 10.42 nyampe sini. Nanti kita ke sana, ke penampungan air. Kalau malam di sini ya seperti ini, sunyi, adem. Jarang sekali ya orang itu melewati penampungan air itu, karena sering sekali dianya itu menampakkan diri, berinteraksi sama orang. Tapi katanya ya, ini saya penasaran kok, membuktikan benar apa enggak gitu. Seperti biasa ya teman ya, saya kalau nggak ngopi itu rasanya ngantuk, jadi seperti biasa ngopi dulu. Ini anuman ya, perkebunan ini. Tapi ya cuma siang saja orang kesini ya, kalau malam nggak ada orang. Katanya takut kalau lewat tempat sini. Dan saya juga dengar cerita ada orang itu pulang dari kebun ya, lewat sini. Nah, depan sana itu kan ada penampungan air ya. Itu sudah hampir maghrib. Nah, dia itu pulang lewat depan sana. Dia itu bawa kayu. Sampai kayunya itu nggak dibawa pulang teman ya, ditinggal karena dia lari, karena katanya dia berjumpa dengan sosok hitam besar, katanya seperti bayangan gitu.
Kodoke rawa merah kodoke.
Kopi dulu ya teman ya. Biar betah melek. Oke teman-teman, kita ke sana. Untuk obat penasaran ya. Bentar teman-teman. Kita lipatnya dulu biar gampang pegangnya. Oke, kita lanjut. Nah ini loh yang dinamakan, yang katanya orang ini ada penampakan ya. Memang keadaannya seperti ini ya. Itu airnya terasa mengalir. Aduh.
licin teman-teman di sini. Nah, ini seperti ini. Jangan apa-apa lo. Aduh. Suara apa tadi ya? Seperti berkelebat teman ya. Ayo, ciluk. Bah. Tadi di sini teman. Ciluk. Bah. Gak ada apa-apa teman. Tapi saya tadi kayak kelihatan sekilas ya. Itu apa itu gubuk tadi yang kita tempati. Kok ndredeg ini rek. Kok ndredeg ini. Coba. Ciluk. Bah. Loh. Ora enak apa-apa iki. Sing berkelebat mung apa, Wong? Itu tadi apa ya? Seperti bayangan berkelebat gitu loh. Nah ini ya. Ini tandon. Katanya orang itu sering terjadi penampakan. Dia menampakkan diri di sini. Nah itu kan jalan ini ya, kita ke jalan. Nah ini jalan menuju kampung. Nah ini ya teman-teman ya. Ini jalan menuju kampung dan itu tandonnya. Tapi tadi saya mau menangkap sebuah kelebatan gitu loh. Oke teman, kita kembali ke gubuk. Jam malam teman ini. Jam pagi, bukan malam lagi. Udah jam 12 lewat. Konyol. Bentar. Tak pernah dulu tripodnya ya. Bentar ya teman ya.
Nah, udah terang. Oke teman, kita nginep di sini sampai pagi ya. Mudah-mudahan nggak ada apa-apa. Mohon doanya dan dukungannya, terus pantau terus channel Bocah Suwung. Dan jangan lupa untuk di-subscribe, di-like, komen, dan share ya teman-teman ya. Mudah-mudahan channel ini bisa lebih berkembang lagi dan memberikan hiburan yang lebih menarik lagi buat Anda semua. Oke, dadah.